Muito, muito, muito boa tarde e muito boa noite e muito bom dia na fuso horários diferente. Can you open the light, please? Can you turn it on? Please, Isabela. Gente, nhos ba ta entra, nhos ba ta convida alguém, porque hoje não tem assunto muito profundo para falar. Zernel, can you turn on the light, please? It's going to be better. Gente, hoje não tem um live muito importante. Por que mulheres solteiras se txeu na Cabo Verde? Não tem problema social? Hã? Por que que não tem txeu solteiras na Cabo Verde? Kel-li que é tema de vídeo hoje. Hoje no também fala um pouco porque um fala com X meninas. Nunca deixa nenhum desses que está papia um papia com uma, nunca falando se papia com outro. Um papia com X menina me fazia essa pergunta. Tudo que as meninas que me faziam pergunta que me papia que és hoje, um tá falando assim, "Mo que você está, yeah, ali vida é difícil, você sabe, mãe solteira, não tá cria filho. Gente, eles batem compartilha, pá, mano. Hoje tem um live educativo muito pisado. Homens de Cabo Verde, mesti toma juiz. Mulheres de Cabo Verde, mesti toma juiz. Não te explica, nós. Hoje live é duro, cru, real na língua de povo. Voz de cultura de Cabo Verde. E que se nesse momento ali, nós batem entre manente, porque hoje live é duro, gente. É que a live, é que a live de brincadeira. É live muito pisado e nunca está ali para bem briga com ninguém, nem para bem responde ninguém. Por quê? Porque o povo de Cabo Verde, sobre a própria verdade, se preocupa. Sobre a própria verdade, eles atacam. Então, nós bata compartilha, põe só compartilha manente, gente. Só compartilha live. Só compartilha manente para tudo alguém dessa página, porque tudo alguém que você tem entra, tag alguém, põe nome de alguém no comentário, nós manda mensagem para alguém bem entra. E, em primeiro de tudo, não tá falando nós uma coisa. Não tem aquela página ali, nova página, nós sabe, aquela nova página que tem, que é Alex Evergreen Arts. Tudo alguém hoje já consigo chegar 500 alguém. Hoje mesmo, que tem aquela página ativa, já consigo. Mas hoje mesmo fazer live para tudo nós que está seguindo live, tudo alguém compartilha para entrar antes de chegar 5 mil alguém, porque a hora que chega, nunca pode ter alguém que está. Nós manda convite para aquela página, nem nós hoje. Se nós quer seguir Alex, porque na Facebook, nós vamos dizer que isso acontece. A mim que sabe dizer que isso acontece. A mim que sabe se é falha de Facebook. Alguém está, tem alguém que está hack, que entra dentro de aquela outra página. Então, o que é que isso está a fazer, gente? Nós ouve dizer que isso está a fazer. Então, aplica aquela página ali para nós entrar o máximo possível. Nós convida nós entra para negócio, então usa essa página ali. Então, faz isso, cria 20 páginas. Então, o que é que está acontecendo? Está a ser bloqueado para não estar com o povo. Eu sabe o que que ele significa? Bandido, ladrão, corrupto, violador, drogado, gateiro, puteiro, tudo está no Facebook. Tudo que os violadores, pedófilo, tudo está no Facebook. Quem é que está coba? Quem é que está trazendo dinheiro? Quem é que está fazendo aquilo? Tudo está deixado, está deixado alguém para bem destruir mente de povo de Cabo Verde. Mas para coisa para corda, nós para ajudar o povo, para mãe, que sou povo na Cabo Verde, e na diáspora também, porque minhas lives é lives educativas, é live de voz, de cultura. Tudo nós que se assiste esse live ali, nós mandamos um convite, não aceita moco. Então faz tudo aquilo que entra na lista, não seleciona, então hoje, se é página falsa, não aceita. Tudo nós contribui porque é mais de 10 mil alguém que tenta entrar em página que consiga fazer parte da minha página. Porque a página está cheia. Gosto ali, que ele é novo página, e nós comunica comigo, de fazer show também. Gente, nós manda porque ninguém que pode parar. Si es kre para-m, es kre kala-m mintira ki es konta. Mi N ten ki fala pa nha povu. Si bu ta ama bu povu, bu ten ki sta priparadu pa bu luta pa bu povu. Ka sin? Ma mi N sen luta pa kultura. Oji live é duru, N ta torna kontinua ku live. Nhos pega algen, nhos ba ta konvida, nhos ba ta entra djent. Tudu nhos, nhos obi li. Para ntra kel-li, N kumesa live, live oji dja N fla nhos é voz di kultura. Kabu Verde, kabuverdianu, xa-m papia si, kabuverdianu sta vive krizi di amor. Nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos, gentis? Kabuverdianu, ka nhos ben da diskulpa di merkanu ku fransês ku italianu, purki es es é tudu dipendenti di ses vida, tudu ten kondisons di vive es sô. Ma na Kabu Verdi, tudu mininas ki N papia ku el oji, N ta pergunta, Bu ten maridu? Bu ten namoradu? Nau, mi N ka ten namoradu, N ka ten maridu, N ka ten konpanheru. Mi N sta mi sô. Ómi ta kansa-m kabésa. Kel otu, Ami é mai, ami é pai di nha fidju. Désdi kel anton, larga maridu. Kada un ta poi se prubléma. Agora, kuzê ki N tive ta relasiona? Ma N ka puxa-s, N faze un monti perguntas pa mi N faze es live li. I ómen kriolu Acho ki homen kriolu ka sa ta sirvi pa mudjer kriola, prinsipalmenti na Kabu Verdi. Kel-li ki é prublema. Nhos sabe kel-li? Homen kriolu, kel é minina ki fla-m, un ki fla-m, el fla-m si, homens na Kabu Verdi ninhun ka sa sirvi. Homi sta tudu bandidu, homi sta tudu puteru, homi ka sa ta pode, homi ka tene di kondisons, homi mentalmenti sta distruidu, homi machista, Ómi ka ta valoriza mudjer, ómi ka ta rispeta mudjer, ómi ta vive na kadera di mudjer pa séksu. Nton, kuzê ki N sa ta ben pâpia ku nhos li é mutu profundu. Nu tene un prubléma sosial gravi déntu di Kabu Verdi. Si nhos odja kes minís ki sa ta da kasu bódi, É pamodi, prublema é ka pamodi el é sa da kasu bodi, no, ten un antisidenti. Bu ten ki ba sabe se stória na mininu. Porque 56,9% di kriansas di Kabu Verdi, kel é statistika ki dadu antis, ha? 56,9% di kriansas di Kabu Verdi ta, ta kria sen prezensa di pais na kaza. Mai ki é pai. I mai soltera ta ten un fidju, ta ten dos fidju, ta ten tres fidju, ta ten kuatu fidju. El ki é mai, el ki é pai. Modi ki un mudjer ta ten un fidju, ómi ka ta responsabiliza. El ta ten sugundu fidju, otu ómi ka ta responsabiliza. El ta ten terseru fidju, otu ómi ka ta responsabiliza. El ta ten kuartu fidju, otu ómi ka ta responsabiliza. Ki raiu di mudjer é kel-li? Na undi nhos tene kabésa? Kabésa sta na ómi, na kabésa dibaxu di ómi? Gentis, é muitu pizadu es live li, pon ten ki papia-l na linguajen di povu pa nhos pode intende. Mudjer ka sa uza kabesa, mudjer sa ta uza kabesa ki omi ten, ma omi, omi ka sa uza kabesa di baxu, omi ta uza kabesa di baxu, i kabe, omi ka sa uza kabesa di riba, omi sa uza kabesa di baxu, i mudjer sa ta uza kabesa di baxu di omi. Nton tudu dos sta dizorientadu. Kuzê ki ta signifika? Kes kriansas ki sta na kasubódi gósi li, kes kriansas, kes kriansas, kes algen ki sta na kasubódi, nu ten ki sabe kual éra ses prubléma antis. Modi ki es kria? Es tive prezénsa di pais na kaza? Maiorias di algen ki ta da kasubódi ta kria na mai soltera ô e ta vive na kumunidadi póbri na undi ki e ka ten nen prezénsa di mai ki fari di pai. Nhos odja li, es prubléma li é gravizísimu i es sa ta refleti. Jovens ta entra na álkua pamodi ka ten alternativa. Jovens pa kura dor é álkua. Jovens ta entra na fuma padja, jovens ta entra na txera kokaína, má kel-li é minina ku rapás. Kel di kasubódi más é ómi ki ta da mudjer, ma el ta da kasubódi. Sô ki kasubódi di mudjer é más ben studadu, pamodi mudjer kabuverdiana Mudjer kabuverdianu é un mudjer kalkulista. Nton, pur isu ki el ta da na rótxa tudu óra. Agóra, kiston sta li sin li. Nu tene un sosiedadi pobri di spiritualidadi. Kel-li ki é prubléma. Kel jerason ki sta li, nha jerason, anos inda nu panha un kuzinha midjór. Nu panha kel kokoróta ki sa ta kababa. Agóra, kel jerason ki ben, kel jerason, minis di 25, 20 anu, 19 anu, minis di atualmenti, di 25, 19 anu. i 26 anu, 27 anu i 17 anu, kel minis di kes idadi la sta tudu dizorientadu. En primeru di tudu, e na e kria e nase na un gravidez ka prugramadu. Gravidez na Kabu Verdi, N ta kontinua ta fla nhos es kuzas li na nos kabuverdianu. Kabuverdianu nunka plania un fidju. Kabuverdianu ki ta plania fidju é kabesa di baxu. Óra ki N fla nhos kabesa di baxu, nhos sabe kuzê ki N sta fla nhos. Kabuverdianu ka ta plania ku kabesa di riba, kabesa di baxu. Ma kabesa di baxu ka ta kumunika kel. Pamodi kabesa di baxu ka ta fla-l planifikason. Planifikason é seksu, spermatozoidi, fika na, na, na útula, na óvulo di mulheres, útula, útula di mulher, bariga ta kria, kel mininu ta jeri na bariga, nton, kuzê ki ta orijina? Ta nase un mininu sen pai. E ten pai, má e ka ten pai. Ta nase un bebê, un bebê órfon. Imajina, un bebê órfon. Mas pai sta bibu, alvês nen pai minina ka sabe é kenha, alvês nen pai ki deta ku minina ka sabe, nen ka ta lenbra di minina ki deta ku el. Pamodi kuzê ki sa ta kontise? Mudjeris di Kabu Verdi sa ta perde valor. Es sta tudu frustradas. Minininhas de Kabu Verdi sta frustrada. Kel sonhu ki es tinha di 10, 11, 12, 13 ô 8, 9, 10, 11, 12, 13 anu di es tinha un maridu di un kazamentu di véu, di kes kuza, kel-li, kazamentu gósi jóven ka ta kaza. Pamodi? Si nen pa vive djuntu ka stadu konta más kaza. Pamodi na Kabu Verdi algen sa ta vive si uaia uaia. Oji é kel-li, manhan é kel otu, otramanhan é kel otu, e ta dana ku kel-li, e ta fai fotu e ta poi na Facebook, dispôs e ta dana ku kel-li, dispôs e ta ranja kel otu, dispôs e ta da ku kel otu, dispôs e ta paródia, e ta deta ku kel otu, txeru maleta ta bai, emigranti ta bai, é un rabulisu, é kume pa li, é kume pa la. Kuzê ki ta kontese é kel inosenti mininu ki é frutu des prubléma. Agóra nhos ta risponde-m, un mai dizorientada, un pai ki nen ka toma mininu ô nen ka sabe di mininu, un pai ki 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 ka ta da nun sentavu pa mininu ki ki kredu, un pai ku prubléma di álkuol, prubléma di paródia, ki sta tras di otu mudjer, el é un predador, el é un lion. Kuzê ki nu ta spera di kel mininu ki sta na bariga di minina? Pamodi mai sta dizorientadu, mai ta engravida, otu ta dana na engravida. Otu, otu ta deta uns dos dia ta engravida, mudjer tenta fla si, ah, N sta grávida di bo. El ta fla, não, mi é ka di meu. Pamodi kel-li é koizas, kel-li é koizas ki ta kontise na odju i na barba di tudu sosiedadi kabuverdianu. I ka ten justisa pa poi omi paga dinheru pa mininu pode ten un kondisons midjor. Justisa ki di ka ten na Kabu Verdi. Si justisa, nu tene prublema di justisa di mininu ki sta violadu. É pur isu ki txeu mininu sta violadu. Maioria di 95, 98, 99 pur sentu di mininu violadus na Kabu Verdi é mininu sen pai. Nhos sabe kel-li? Nhos ka sabe kel-li? Ha? I kes mininu txeu ta violadu ka ta ka ta fladu. Ten pais ki ta skonde violason di ses fidju pur vergonha, pur medu, pur proteje família ô primu ô tiu. I un pidófalu dentu di kaza, dentu di família ta skondidu e ta viola más di ka sabe kantu mininus. Ten kel ki nen ka ta sabedu, ma ten família ki ta skunde. Nton, nu tene un sosiedadi turbulentu. É pur isu ki nu ta odja múzikas di Kabu Verdi, Oi, N ta pila, ma mi N ta pila, oi, mi N ta pila. É ka pila. Nton, kuzê ki ta kontise? Mentalidadi di kes rapás ki sa ta faze múzika, Tranka Fulha, Prego i kel Comidona, mo ke txoma kel mos, N ka sabe se nomi mutu ben. Rapaz sa ta faze múzika, sa faze múzika di realidadi di Kabu Verdi. Kel otu N ta rikisi, kel otu prega é só badjon. Abo badjon, kada badjon é un fidju parida ki ta sai. Di kada pila é un fidju parida ki ta sai. Prublema ka sta pulítika i prugramas i i stratéjia psikososiokultural na Kabu Verdi pa trabadja nes prublema. Prublema di gravidez prekosi i auzensia di pais di mininus, 13 pur sentu di mininus na Kabu Verdi. Na statistika pasadu da INE, disseram que 13% de crianças e não tem nome dos pais. Ah, nhos tene sentidu di kuzê ki N fla nhos? Gentis, é un kalamidadi. Nhos odja, kes mininu ki sta ta da kasu bodi, kes minininhas ki sta na prostituta gosi li, pamodi nu tene munti prostituta dentru di Kabu Verdi, é un redi di prostituison, mas sen identifikason di prostituison, sen nomi, sen statutu, ki el é un prostituta. E ta vive, ora ki bai imigranti, e ta sta ku un, ora ki bai mas otu imigranti, e ta ranja mas un, ora ki ora ki ki e bai ranja un trabadju, e ta deta ku un omi pa ranja-l trabadju, ora ki e ta studa pa la universidadi, omi ki ta paga-l, pamodi el e ka ten dinheru, a el e ten ki djobe vida. Agora, modi ki un studanti na universidadi, omi ki ta paga-l, ten un ki N sabe, Un omi ta paga-l renda, kel otu ta paga-l skola, kel otu ta paga-l ses tilifoni, konputador, ses kuza, internet. Agora, modi ki abo bu ta poi un minina na skola, na universidadi, nhos obi kuze ki N sa ta fala ku nhos, gentis, é muitu profundu. Abo bu ka ta trabadja, abo bu ta sta na dizenpregu, Ah, abo ta sta na dizenpregu. Abo bu mai ka ten dinheru, bu pai ka ten dinheru, otu nen pai ka konxe, pamodi pai abandona se mai desdi mininu. Pai e ka ten prezensa di pai na se vida. Un mininu sen prezensa di pai na se vida é moda un kaza sen pilar. Un kaza sen pilar, nhos sabe modi, so faze-l sugundu, terseru andar e ronba. Mai ka ten pilar pa aguenta-l. Nton, óras ki kel mininu krexe, e ta kaba ta ronba, pamodi se vida ta ser un distúrbiu. Kuzê ki ta kontise? Mininas na universidadi, tudu, kenha ki ta responsabiliza des? Omi ki ta paga-s universidadi. Kuzê ki es ta da omi? Es ta da omi pa baxu. Agora, modi ki un algen ta forma na, na várias árias, hotelaria, ta forma na enfermagem, ta forma na psikolojia, ta forma na várius programas ki es ten nas, na kel universidadis di Kabu Verdi. Universidadis di Kabu Verdi é xuxadera. Kel é un kuza klaru, gente. Porque Universidade de Cabo Verde deveria, por exemplo, Uni, UniCV, Uni Cabo Verde, cá que chama, aquele um de que as universidades, o GMPG. Em vez de meninas sa ta ba detaba ku homem para poder pagar a escola, tem uns grupos de mulheres, principalmente mulheres, nunca ta fala homem, pamodi homem nunca ta pagar a escola. Por isso que 80 pur sentu di studanti na universidadi é so mudjer, pamodi omi ka sa ta ba deta ku ningen pa paga-l pa paga-l se universidadi. Nton, nu tene prostituta ta forma, so ki prostitutas di Kabu Verdi é un prostituta é un prostituta formada. E ta da, ma e ka sabe si el é prostituta, el é sa djobe se vida. E ten razon. Djentis, ami N ka sa ta, N ka sa ta dizinj, N ka sta li pa N kritika kes minina, nau. N sa ta fala di un pontu menti abertu pa nu odja, pa nu intendi prubléma ki nu tene. Nton, nu tene prostitutas ta forma na un monti ária. Óra ki es ba trabadja na trabadju, aes, si na universidadi bu deta ku 4, 5 ómi ô 6 ómi pa pode paga universidadi, pa finansia-u, é na tudu lugar. Nton, signifika óra ki bu forma, Abo dja é un prostituta formada, bu ten un kapasidadi pa menti di algen, é kel ki bu poi na menti ki ta da frutu. Abo, si bu poi simenti di mangi na txon bu ka ta kume banana, é asin? Si bu poi simenti tanbe simenti di midju, ko spera kuma bu sa ta kume papaia. Nton, menti di algen é más inda di ki txon, pamodi menti di algen ta trena, txon ka ta trena. Txon ta konpodu Bu pode konpo-l di akordu a un produson, es otu anu bu faze-l pa otu produson. Txon bu ta muda-l. Ma menti di algen, ora ki abo bu ten 10 anu o 15 anu na kel vida la, abo bu menti ta ser, bu menti, nos menti ta reprezenta nos ser. Nhos sa ta ntende? Nos menti ta reprezenta nos ser. Alex é asin por kauza di u ki nha menti i nha subkonsienti download, karega, grava. Nha subkonsienti ta grava kel ki ami ki N ta odja, ki N ta papia, ki N ta respira, ki N ta kume, ki N ta vive, ki N ta deta, ki N ta. Ami N ka pode karega, N ka pode grava na nha subkonsienti un algen ki sta la Itália pa N grava kel di Itália. Nau. Ami N ta grava nha meiu anbienti, kel sirkulu. Nton, si N ta deta ku un ómi, N ta deta ku dos ómi, N ta deta ku três ómi, nha menti ta prosesa. Nton, si N ta deta ku un ómi, N ta deta ku dos ómi, N ta deta ku três ómi, N ta deta ku kuatu ómi, siginifika ki nha menti ta kumesa ta ser manipulador, nha menti ta kumesa perde sentidu di amor, nha menti ta kumesa ta ser di mentira, nha menti ta kumesa ta ser astuta, nha menti ta produzi, N ta fika más profisional, más profisional, más N ta ba to Sima N ta ta prende na skóla, agó ki N ta bira inda más inda ku menti, po menti di algen é fértil. Bu ta poi asnera na menti, ta da frutu. Bu ta poi produtu, frutu ta, bon produtu ta da frutu. Menti di algen é úniku manera ki ta liga-nu ku Deus i ki ta liga-nu ku, ku inimigu, ku diabu. Nhos sabe, é ka brasu, nau. Ta korta-m brasu, N ta vive. Ma menti di algen, kel ki nu poi, kel ki nu ta vive, é kel ki nu ta ser. Só ki nos kabuverdianu nu ka inxinadu pensa ku kabesa, nu inxinadu pensa ku pa baxu, tantu mudjer komu omi. Pur isu ki mininas ta prizenta só kadera. Mininas di Kabu Verdi, nos kabuverdianu, nos kriola, kriola ka ta prizenta se intilijensia. Eli, nhos obi, 80 ou 90 pur sentu di mudjer kriola ta prizenta se korpu pa el pode ta apresenta se korpu pa el pode ser pa el odjadu pa el dadu valor. É ka kela ki nu ta odja na Facebook, na Instagram? Ha? Bu pai i bu fidju sta inkluídu na. Oh, Latuna Berdiana, ku mi inkluídu. Gentis, obrigadu Latuna i Berdiana, muitu bon u ki bu papia. Gentis, ami mi N sta inkluídu. Nhos obi, mi mé N sta inkluídu, pamodi mi N ka xinês, mi N ka fransês, mi N ka italianu. Dja N fla nhos, mi mé N sta inkluídu. Mininas kabuverdiana, ses valor sta na korpu, ka sta na spiritu, ka sta na menti. Pamodi menti sta danifikadu, na lugar di menti sta se seiu, sta se kurva na korpu, sta se kadera pa ngosta. Pur isu ki txeu ta ba jináziu, má e ta ba jináziu pa beleza. Ma se menti, modi ki abo ta sta na jináziu abo ka ta trabadja, abo ka ten un profison. Ha? Modi ki abo bu ta sta, bu ta sta ben kalsadu na I love Cabo Verde, na tudu kuza, abo bu ka ten lugar di fonti di bu ganha dinheru. Modi ki abo bu ta sta na Facebook so bunita, abo bo ka ta trabadja. Nhos responde. Gentis, dinheru ka ta plantadu na kintal. Ma so ki nos mudjer ta planta dinheru pa baxu. E omi kabuverdianu, ago xa-m bai na omi kabuverdianu, kabesa di omi kabuverdianu ka ta funsiona. Kel-li ka ta funsiona na omi kabuverdianu. Omi kabuverdianu, kel-li ka ta funsiona. Ki ta funsiona é kel otu kabesa di baxu. Nhos sa ta ntende, ka? Omi kabuverdianu ta fla sin, ami nha droga é mudjer. Si se droga é mudjer, é pamodi pa baxu ki ta manda nel. El é skravu di u ki ki e ta vive. Homem cabo-verdiano é skravu di sexo. Mulher cabo-verdiana é skravu di homi. Agora kel-li ki é mundu. Agora modi ki abo bu ta ser skravu di un algen ki é skravu di sexo? Un homem cabo-verdiano, mininas, fla-m ki Es é solteru, es ten fidju, es ta kuida. N ka sta kondena-s nau, djentis. Nu sta ta faze un análisi. Por kauza na Kabu Verdi prisizadu prugramas na tilivizon. N ka sta li ta kondena pulítiku pamodi mi fla N ka ta fala di pulítika mas. Ami N ka meste sabe di pulítika. Pamodi pulítika é pa pulítiku. Nhos ki ta vota na es, nhos kre-s. Kel-la ki nhos ta dizeja é kel-la ki nhos ta ten. Pa ningen ka ben manda-m vídiu pa ben pidi pa ben luta, nau. Mi N ka sta luta pa ningen. Ami sa ta fala na kes kriansas ki ta nase ki é vítima di própriu sosiedadi di mai. Mai, abo modi ki un mai ta ten fidju si el e ka tinha el projetadu, el e ka ta trabadja, el e ka tene kondisons, se família é pobri, el e ta kontinua ta pari i mininus ka ten pai. Isu ta signifika ki sosiedadi sta disfunsional, dysfunctions, sta disfunsional. É un sosiedadi ki sta ta perde rais, ka ten kultura mas. Antigamenti, nhos obi, antigamenti, tudu algen ta djuda tudu algen, ka? Mininas ta pariba, otu, otu ka, pai ka ta pode rizistaba pamodi se bo é ka kazadu, nho ka ta pode rizista, mas kuze, mundu di Kabu Verdi tudu era unidu. Óra ki matadu un porku ta konpartilhadu, óra ki un ten un sapatu, por izénplu, ami, ami na mininu, ami nha pai é imigranti na Noruega, nha mai é di kaza, é dona di kaza, é duméstika. Ami, por izénplu, N ta tene un muxila. Nha pai ta manda-m, pô, mi N tinha, nhas N ten kondisons. Ami, ma sô ki algen ki tinha kondisons kel ténpu, pô, mi N ba Purtugal na mininu, nha. Mi N ka ben stranjeru, mi N ka ben stranjeru grandi, nau. É kel-li ki sta prubléma na menti di kriolu. Ami, pur izénplu, N sta da nhos un izénplu, ami N ka ben, N ka ben stranjeru grandi, nau, N ben stranjeru mininu i antis di N nase, di déntu bariga nha mai i nha pai ta sta na Noruega, é imigranti. I ami N vive ku imigranti, tudu nhas tiu é imigranti, ami nha família é imigranti, nu ten kondisons. Agora nu odja li, óra ki N ta tinha un muxila ki nha mai kunpraba mi otu pa nu sa moraba na mai, ka? Ma ami mininu, kel mininu ki éra nha vizin, ki é pobri, ka tinha kondisons, anos éra igual. Kel bês algen éra igual. N ta kumeba na ses kaza, es ta kumeba na nha kaza, nu ta djuga bóla djuntu, nu ta nbrasa, nu ta brinka. Tudu mininu na nha ténpu éra igual. Mininu ta brinka na kaza di algen, tudu mai di un é mai di tudu. Ka ten riku, ka ten póbri. I nha mai ta djuda un monti mininu, un monti família. Agora, óra ki N tinha un muxila, ki ami N sa ta kunpra un otu muxila, pamodi nha ben nha jenti tinha dinheru, nton kel muxila N ta daba nhas amigu, sapatu, sapatilha, ta daba un algen, xinelu, kalsa, nu ta konpartilhaba, ta daba algen, pamodi era algen ta viveba en armonia, tudu era en amor, era en rispeitu. Óra ki fazedu kes festas di Natal, ô festas di nha aniversáriu, prinsipalmenti ami N ta fazeba aniversáriu, nha kaza era xeiu di mininu, ka tinha alku. Era sô sumu, ka tinha mai. Mai ka ta staba la, ta staba sô kes mininu. Mi N ta ba buska-s, nhas koléga di skóla, tudu ta intxi nha kaza. Era, pô, nha mai ta fazeba bolu, kroketi. Mo, era fésta di 10 di tardi ti 10 óra noti, ô ki for, 8 óra noti ô 9 óra noti. Mininu kada un ta ba se kaza i ta tinha prénda. Gósi li ta fazedu fésta di mininu, fésta di algen grandi. Ta fazedu baby shower, fésta di, é di ómi ki ta bebe. Gósi li ta fazedu batizadu, É, é moku na Cabo Verde. Casa di morti dja bira festa. Kel bes é ka era assim. Nton, nos sociedade sta disfuncional. Nton, kuzê ki N ta fla kada un di nhos, ora ki un minina, xa-m pega na undi ki N foi, pa N faze un referência pa tras. Ora ki un minina ta ten fidju sen prugrama, aí el ta ten sexo, sexo ki é pai di se fidju, é ka kel omi, pamodi kel omi ki ten fidju ku el, tanbe ka kre ten fidju ku el. Aí el é ka kre ten fidju, kel omi ke ke envolve kel ke ka sabe ou te un dia ke deta kel e ta e ta engravida. E ora ke engravida, e ta fla kel omi, mi ke pai di bo ke pai di nha fidju. Omi ta fla, ami? Abo bu sta dodu ou kuze? Kel omi ta korta relasionamentu kel, e ta pasa un gra imajina un minina desdi ses primeru mes di gravidez, nhos imajina frustrason. Mudjeris kabuverdiana meste prende uza kabésa. Nhos di, désdi prinsípiu di se gravidês, désdi séksu, kel ómi ta uza-l kel un dia, kel ómi kel otu dia ta sta ku otu mudjer, nen ka sa ta liga-l. Pamodi mudjer na Kabu Verdi ka tene valor. Pamodi mudjeris ka sa ta da ses kabésa valor. I ómi di Kabu Verdi é skravu di séksu, é ómi taradu, é ómi duenti, é predador, é un ómi ki ta odja kadera i séksu. Si bu tra mudjer vagina ku kadera, omi di Kabu Verdi ta mori moku. Pamodi e ka ten manera di odja kel mudjer komu un ser umanu, e ka ten manera di obi kel mudjer komu un konselhera, e ka ten manera di odja kel mudjer komu un intilijenti, e ka ten manera di valoriza kel mudjer komu un omi, un ser umanu ki é pa bu rispeita. É pur isu ki sa ta matadu. É pur isu ki mudjer sa matadu. Ma óki mudjer reaji di un manera sábia, ómi sénpri ta ataka-l. Pamodi sosiedadi di nos é un sosiedadi póbri. I kel-li sta na tudu kamada sosial, na tudu fazis etária, désdi un mininu di 12 anu, 13 anu ta kumesa ranja namoradu. El é un lion, el é un asasinu. Un asasinu signifika ta mata sonhu di kel mininu. Homem cabo-verdiano ta mata sonho di mudjer. Homem cabo-verdiano nos é assassino di mudjer. Só ki nos nu ta odja assassino só hora ki matadu. Es sa ta odja. Abo bu ta mata alguém spiritualmente. Abo bu ta mata alguém mentalmente. Abo bu ta mata alguém emocionalmente. Hora ki abo bu ta ba um festa, bu ta envolve ku minina. Minina ta parse grávida, imajina, xa-m pega na kel parti pa N torna bai pa frenti pa nhos ver. Minina ta engravida, el ta fla kel gaju i sangi ka ben. Ah, dja géra ta kumesa di la. Agó, nhos imajina, konsekuensia ka sta na minina. Konsekuénsia ka sta na kel ómi, konsekuénsia sta na kel inosenti mininu ki ta ben nase disfunsionalmenti dentru di un mai ka preparadu, sen kondisons, mentalmenti distruídu, un mai finanseiramenti e ka ten dinheru, e ta bende se korpu, e ta deta pa li pa la atoa i e ten un pai taradu, un pai violador, un pai ki é asasinu di se mai. Imajina, un ómi ki ta deta ku un mudjer sô pamodi séksu, e el, nhos obi ben kuzê ki N sta ta fla nhos li, é mutu profundu kuzê ki N sta ta fala ku nhos. N ka sta li ta kondena ningen, N sta li ta fala di un manera abertu, pa ningen ka ben ataka-m, pamodi mi tanbê N sta envolvidu, ami tanbê é un di kes asasinu di mudjeris kabuverdianu, pamodi N vive-l. Gósi li, N sta ta prende más, pa pur isu ki N sta li ta pâpia. Pamodi ningen ka sta ben pâpia kel-li. Si bu ka tene konhisimentu, si bu ka muda, si bu ka trabadja na isu, bu ta ten prubléma. Nu tene prubléma, bu sabe? Nton, kuzê ki ta kontise? Namoradus kabuverdianu ta mata mudjer désdi skóla, désdi mininu. Pamodi kel minina ta fika skrava del désdi mininu. Tudu kuza ki kel mininu ten ki faze, ten ki pidi autorizason na se namoradu. Agora, nhos responde-m, un rapás ka ta trabadja, un minina ka ta trabadja. Aí es, es ten 15, 16 anu, es é namoradu. Agora, minina, pa ba un festa, ten ki pergunta se namoradu se pa el ba un festa. Ó minina, pa el ba un, pa la un enkontru ku se amigu, ó pa se ba papia, ó pa un amigu ba vizita-l, ó pa konvida-l un festa, ó un jantar, ó un kuza. É inposível pamodi ómi kabuverdianu é asasinu di mudjer. Si N ten nha mudjer, nhos obi ben li, si N ten nha pikena, xa N ka fla nha mudjer, po nha mudjer dja ta fika dja, pamodi na ómi kabuverdianu é inposível, ómi kabuverdianu ta ranja mudjer i ta pô-l dentu di kaza i é un skrava ki tene dentu di kaza. Kel-la nos tudu nu sabe. Ma N sa ta fla-u na inísiu, nu sa ta fala na undi ki é pa na djobe raís. Kel mininas, nhos obi li, Mininas ki ta ten fidju ku pais ki ka ta responsabiliza kes mininas tudu normalmenti maioria ta kria sen prezensa di pai na kaza. Kes rapaz ki ta da kasu bodi ki ta kume un monti mininas tanben ki ta sta na alkua es na ses kaza o pai é alkolatra Ó pai ka ta izisti, ó mai ten fidju ku ómens ku más di ki dôs ku três ómi. Nton, el é produtu di kel ki se mai ku se pai faze-l. El na kaza el ta atxa kel-la. Bo si na bu kaza bu ta atxa sô mangi, é mangi ku ta kume ti bu móre. Bu ka ten otu kuza. Nton, kuzê ki ta kontise? Kes ami N sa ta foka, dja nhos obi ben kuzê ki N sta na el. N ka kre pa kes kuza li sa ripiti más. Es live li nhos ten ki konpartilha-l, é muitu inpurtanti. N ka kre pa es kuzas li ripiti más. Purki konsekuénsia é kel mininu inosenti sen a el e faze nada pa es mundu. Nhos odja li, sen e faze nada pa es mundu li, ki kulpa ki un mininu ten di ben paga pa un mai doida, pa un pai doidu? Pa un mai bandida, pa un pai bandidu. Pa un mai irresponsável, pa un pai irresponsável. Kuzê ki kel mininu ta ben da? Kel mininu e ta nase ku difikuldadi desdi gravidez. E ta panha, mai ta panha gravidez. Primeru sangi ka ta ben priudu. Mai ta papia. Gentis, nu sta 130 algen, nhos konpartilha más es live, bon sta na metadi di live, é un óra di live sô sobri es asuntu li. Nhos konpartilha, nhos kontxoma nhos amigu, purki é un manera di nu salva Kabu Verdi. Nen guvernu, nen kanbra, nen pulítiku, nen asenbleia, nen diputadu, nen prizidenti, nun di es ka sta salva Kabu Verdi. Ki sta salva Kabu Verdi é kada un di nos. Ki ten ki salva Kabu Verdi. Mi é responsável pa nhas asnera. É ka Ulisses e é ka Zé Maria Neves ki é responsável pa nhas asnera. Porque nós nu ta tra di nos cabeça, nu ta da culpa na Zé Maria Neves, na Fonseca, na, na Pedro Pires, nu ta da culpa, nós sempre nu ta culpa kel outro alguém, mas nós que sabia viver nele. Modi ki mi ta vive nele? Pa N mata Presidente da República, ou pa N mata mi ki ta mora, pa mata um, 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 um político de Cabo Verde, um presidente de Câmara. Não. Nhos obi li. Nu ten ki para. Ninguém é de ninguém. Ninguém pertence a ninguém. Temos que ser responsável da nossa própria pessoa. Nós somos responsáveis pelos, nos, pelos nossos próprios erros. Nós somos responsáveis pela nossa vida. No, ninguém é de ninguém. Ninguém responsabiliza para ninguém. Nhos ta ntende kuzê ki N fla nhos? Ninguém é de ninguém. Ninguém é para ninguém. Nton, nos nu ten ki trabadja nos pesoa. Live li di un manera idukativu. Pur isu ki N sta li ta fala ku nhos ki mulheres kabuverdiana ka ta pensa ku kabesa. Homens, mulher kabuverdiana sa ta pensa ku korpu. Bu ka ta na fotu, ta baza fotu pa li, manda fotu pa la. Abo inda, dja bu ten un fidju, dja bu ten dos fidju, dja bu ten tres fidju, ninhun ka ten pai. Pai, ten pai, ma ka ten pai. Mininu é órfão, ma pai sta la. Pai sta na bar ta bebe, pai sta ku otu pikena, pai aranja otu mudjer, dja bandona otu mudjer, dja poi fidju la, dja ranja mas un la kel otu ladu, dja baza fidju la, dja bai pa kel otu. Ker dizer, kenha ki ta fika ku kes mininu tudu e, e ta fika na mon di un mai frustrada. Desdi se gravidez, ke panha gravidez, ki períodu ka ben, é profundo, gente. Períodu ka ben, mãe ta papia, kel minina ta papia kel homem, ta fala assim, desde que não tem sexo, período ka ben. Pa que bo tem sexo que ele se, se bo é ka bu namorado? Pô, desculpa anticoba quem coba mano. Agora nós responde. Um menino tava tendo sexo com um homem que, que nunca se convive, nunca se conge, sem camisinha, sem nada. Quer dizer, ele é que se te pensa, é que mulher que tem cabeça. Mulheres de Cabo Verde que tem cabeça, não? Menina, mulheres de Cabo Verdeana que tem cabeça, gente. Que, a mim também se sabe de francês com italiano, com outra raça. A mim só fala de minha povo. Não tem tudo direito. Mulheres cabo verdeana que tem cabeça. E homem é mais doido de quinhozinho. Homem cabo verdeano que tem tempo, ba hoje a mulher. Homem cabo verdeano tem tempo de sexo. É que tem tempo, ba xinta com menina, para se namora, para se convive, para se conche, para se fazer amizade, para se um jantar. Eles podem te deitar um dia riba de cama. Primeiro deita, esse que envolve. É impossível no homem de Cabo Verde. A nós é doente. Homem cabo-verdiano é homem doente. Então, minha preocupação desse live é que esse menino que te nasce, que te fica. Porque percentagem de meninos que te nasce sem presença de pai na Cabo Verde é mais de que 50%, 56,9% de crianças. Senhores, imaginem, se Cabo Verde, chamo, chamo papia que nós matematicamente melhor para modo, tem que papia que nós na língua de povo, porque tinha alguém que se entende. Se tem, se Cabo Verde tem 1000 crianças, nós ouve, se Cabo Verde tem 1000, se lá mai, chama na mai, se na mai tem, por exemplo, 500, chama 200 crianças, 66, não, 200 crianças, 110 ou 115 ou 120 meninos te cria sem pai. Na Brava, Xantona Papinhos, na Brava. Se tem, por exemplo, na Brava, 150 crianças. Come 56,7% de crianças que nasce sem presença de pai. A maioria absoluta de crianças na Cabo Verde te cria sem presença de pai. É por isso que não tem uma sociedade cheio de caçubode, cheio de predadores, cheios de violadores, cheios de abuso doméstico, cheio de pedófilo, cheio de bandido na rua, cheio de alcoólatra, cheio de prostitutas, cheio de coisas e pessoas de Cabo Verde. Ele, que ele é um conceito que não de imigrantes para nós. Para modo, imigrante, imigrante é um cavalo troia, mas imigrante também nós nunca te deixa de ser aquele homem. Para o imigrante estava férias, modo que é possível um imigrante estava férias. A mim canta está no mundo de loucura, não fazia bem. Agora, só eh, problema mental, quando tinha problema, não fazia bem. Mas me gosta de um outro alguém, cá. Agora, nós entendem. Modo que um homem te deixa ser mulher na casa com o menino, tava Cabo Verde, sabura, tava gasta de mais de 500, 200 conto, na poucos dias, 15, 30 dias, mais de 500 conto, só na paródia e mulheres. Nós respondemos. E é deita com o menino, é deita com dois meninos, é deita com dois meninos, e com prazer na deita com mais mulher possível. E a hora que está bem, para a América, ou para a França, ou para a Holanda, para a Europa, ou para diferente, ou Portugal, ou qualquer país que está está, e tá conta seus amigos, I ta sta inkumendadu amigus pa torna ba Kabu Verdi. Otu amigu, el ta fla si, N ta da-u lista di kes mininas li. Ora ki bu bai bu djobe-s, es é fixi. Bu ta, kada un, bu ta sai ku es, bu ta, bu ta paga bu jantar, bebida, festa, bu leba. Un omi ta ba Kabu Verdi ku seti móvel. Nhos responde-m, ka pa se fidju, kual ka tene fidju la, ka pa se irmon, pa ka se irma, pa ka se prima, pa ka se mai. Ta leba seti, oitu tilifoni, kada un pa un mudjer ki tene na Facebook. Pulísias di Kabu Verdi, juiz di Kabu Verdi, advogadus di Kabu Verdi, N sa ta fala na kel árias di leis, di justisa, di kriminalidadi. Sta un krimi pasivu na Kabu Verdi ki ta kontese na rostu di tudu algen ki ka ta odjadu komu un krimi. Primeru di tudu, ken ki ten dinheru ta abuza di mudjer. I mudjeris tanbê ta roba di kes ki ten dinheru. Agora, kuzê ki ta kontise óra ki un ómi ta ba Kabu Verdi ku 4 móvel, 5 móvel, 6 móvel, otu ta leba ti kalsinhas? Kel é spriensia ki N ten. Mi N ka sen papia nhos di mi nau, N sta papia é kuza txeu, jentis, é kuza txeu. Kel algen ki sta li foi dodu. Si N konta nho, nhos ta dou, ma mi N ka sta li pa N papia di mi, N sta li pa nu papia na jeneralidadi. Ta kunpra ropa, sapatu, perfumu i kuza. Mininas propi na Kabu Verdi kela ki ta pidi. So N fla sin, sa Kabu Verdi. Un ta fla-m, traze-m un perfumu, ka bu skese di kel-li. Ker dizer, abo bu sa pidi-m un perfumu i pa na deta. Abo bu sa pidi-m un móvel pa na deta. Ami si ami N ka konxe-u, nunka nu odja, nunka nu papia, nunka nu ten intimidadi. So pa Facebook nu ta papia, pa bu pidi-m móvel i bu ta pidi-m iPhone, iPhone i 13 o iPhone 12. A Pro, Pro 13, ou un laptop ou un iPad ki kusta, si sa fla, tilifoni kusta senti i tal kontu, mil i tal dóla. Agora un minina ta pidi un tilifoni di mil i tal dóla na Kabu Verdi, óra ki N bai el ten ki abri-m pé. Nha jenti, é verdadi é sabi di papia. Si kre ta trabadja na banku, si kre ta trabadja na kureiu, si kre kel é kes ki ta trabadja, si kre sta na universidadi, si kre é prufesora, si kre é infermera, si kre u ki for. Ora ki un minina pidi imigranti pa leba-l un iPhone 12 ô 13, ki é tilifoni di mil i tal dóla, ki é 120, 130 kontu, é pamodi dja el abriu pé. Si abo é un ómi, si ómi sta radu, ta fla, Nan, ta leba-l si. El tene tudu kondisons la, el sta bunitu, el sta boa, el sta kel-li, kabésa di baxu ki sa ta pensa. Nton, ta leba-l. Má kuzê ki ta dexa kel damage, kel damage ki ta fika na sosiedadi? Kel-li ki é prubléma. I kel-la dja torna un ábitu gósi di go, kel-li ki é prubléma. Dja torna un ábitu, é normal. É normal. É normal un imigranti ba Kabu Verdi. Ka ten un imigranti ta Kabu Verdi pa ka deta ku mudjer. Eli, 99 vírgula, xa N ka papia si, ma xa N pô-l go na un pontu matimátika, 99,9999999 di imigranti ki ta ba Kabu Verdi, tudu ta deta ku más di ki un, dôs, três mudjer. Ten otu ta deta ku 10, ku 15, ku 20. Di kada ilha, di kada lugar ki e bai, e tene mininas la xintadu ta spera. Nu tene prublema. I mininas na Kabu Verdi sta tudu solteiras. Modi? Abo kel vida la é solteiru ki ta dau. Ka ten amor, é krizi di amor. I Deus fla na João, Quem tem medo é imperfeito no amor, porque não conhece a Deus, porque Deus é o amor. Si abo bu ka tene amor na un sosiedadi, si abo bu ka tene amor, ka ten família. Família ka sa izisti más. Nen irmon konta más go kes di seksu. Ah, nen primu, primu konta más go kel di seksu. Bo primu pa ser bu família, bu ten ki da-l dinheru. Un algen, un tiu pa gosta di bo, bu ten ki da-l dinheru. Un primu pa kurti-u, bu ten ki da-l dinheru. Un prima pa kurti-u, bu ten ki da-l dinheru. Bo, sa krizi. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu tene falta di prezénsa di Deus na nos povu, falta di amor. Nhos ta ntende? I u ki N sta preokupadu ku el, kes mininu ki sta ta nase sen pai li, sen prezénsas di pais, si kes ki sta li ta da kasu bodi éra di kel mundu más slow, gósi li pa frenti, kes mininu di 7, 8, 9 anu, es es ta ben da má prigozu di ki kes ki sta li, ki sta na 20, 21 anu, 22 anu, 23 anu, 24 anu, ki nase sen pai. Pamodi tendênsia du mal é a aumentar. Mal nunka, inimigu di, inimigu di Deus, inimigu di Deus. Inimigu, mundu. Deus fla sin, Ser amigu di mundu serás inimigu di Deus. Kel-li é bíbliku. Kuzê ki ta kontise? Kes mininu ki sa ta nase sen prezénsa di pai na kaza, ki mai ki é pai, mai é pai, má mai é ka pai, é ka mai, pamodi mai ka ten kondisons. Si na Mérka, lei di Mérka, bu ta ten fidju, nhos odja, nhos, nho, nho, nu analiza li, pamodi Kabu Verdi sta kabésa baxu, upside down, upside down. Kuzê ki ta kontise? I na Mérka, bu ta ten fidju ku un mudjer, nhos ta mora djuntu, dipôs nhos ta sipara, i si kel mudjer ta ba vive el sô, el ta prisiza di dinheru pa alimenta ses fidju, pa skóla. Nton, si es ka ten un kontratu entri el kel ómi pa kel ómi paga, el ta leba-l pa korti. Korti ker dizer pa tribunal. Óras ki el leba-l pa tribunal, ta fladu child support, child support. Es ta fla-l txabi support, é ka txabi, é ka txabi, é child support. Kriansa, suporti di kriansa. Nton, kuzê ki ta fladu txabi suporti ta fika pamodi txabi ka xama é child support. Kuzê ki ta kontise? Nton, juiz ta fla si, no, kel mininu é ka kulpadu. Kel mininu bo ki pari-l, bo ki é responsável. É ka guvernu ki ten ki toma konta di mininu. Guvernu ta ajuda si, ma abo ki é pai, bu ten ki trabadja pa sustenta bu fidju. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. Nton, juiz ta faze un nota ta bai pamodi li tudu kuza é informatizadu juiz ta manda un nota ki ta sai na sistema ki kel pai na undi ki ta trabadja ta tradu dinheru la na undi ki el ta trabadja na se xeki na se pagamentu kel persentajen ki juiz ta fla se é 20 ô 30 ô porsentu di se vensimentu ta dipende kuantu más mininu bu tra bu ten, kuantu más mininu bu ten pa bo é irresponsável, más bu ta paga, bu ka ten ki ben txora dinheru. Ma na Kabu Verdi, nu odja di go, na Kabu Verdi, mai ka ta trabadja. Si mai ta trabadja, ka ta ganha txeu. Pai ka ten dinheru, pai ker dizer, pai, pai é bandidu, pai é un frustradu, pai é un violador, pai é un puteru, pai é un taradu seksual, pai ka ten responsabilidadi, pai ka ten amor, bo, bo ka ten amor, pai ka ten umildadi, pai nen se fidju. Imajina, un pai ta sta na bar ta bebe, ta gasta dinheru, mininu na kaza ku fomi. É tristi, gentis. Kuzê ki kel mininu faze, man? Kuzê ki kel mininu faze? É bestera di un mudjer ku un ómi. Dôs brutu, buru, ignoranti, purki es ka uza kabésa, es involve pa seku, pa sabura, dispôs sima sa fla, bra, briu ki mata baka, ka sin? É kel-li ki é briu ki mata baka. Nton, kel mudjer, na 15, 16 anu, el ta ngravida, el ta para di studa, el ta ten prublémas di kse na se kumunidadi, se família dentu kaza ta tormenta-l, el ta fika ta dipende, ta pidi, el ka ten, el ka ten riseita, el ka ten nada, el dja nen se kapasidadi ta reduzi di studa, di di ivului. Kel mudjer ta fika paradu, ma kel ómi, kel ómi é bandidu. Ómi ta sai na txada ta anda. Ómi ta ba djobe otu pa ba disgrasia. Ómens kabuverdianu, ku mi inkluidu, Ómi kabuverdianu é un fonti ki ka ten agu salgadu, nau, é un fonti ki ka ten agu, é un fonti vaziu, ki nen si u da furu dentu di fonti agu ka ta sai. Purkê? Purkê é inpusível pa nu tene un sosiedadi nes situason. Un sosiedadi na undi ki kriansas sta perdidus, ka ten soluson. Gentis, N sa ta fala ku nhos profundu, u ki N papia ku nhos li é ka igreja nau. Poi mininu na katikezu sen pai é un disgrasia ku sa ta poi dentu di igreja. Ki igreja? É na undi? Na jardin. Jardin, mininu ta jardin sen pai. Mininu ta lebadu skola, mininu ta Na Merka bu ta pega un mininu bu ta leba skola ka bu ta torna traze o karu ten buskal na porta pa torna leba. Na Kabu Verdi pai ta sta na bar ta bebe ta sta na parodia mininu mininu ta anda ta pur isu ki sa ta robadu kriansas na Kabu Verdi na kaminhu di skola. Na sal di ultimus dia pegadu un minininha violadu ka matadu. Ani ah uns coisas inadmissível pamodi kuze kel minina é un minina vítima di kel sociedade ki nu tene ka nhos fla alguém fla si ki kel alguém ki faze el é un monstru é ka el é ka un monstru é sociedade ki sta monstru sociedade cabo-verdiana é un sociedade monstru ninguém ka ta sai na rua 11 hora di noti pa anda N odja Walter, Walter Barros, Faze un live dentu di fundu kobon, ha? Dentu di fundu kobon. Banda 8 ora di noti, e anda kel rua interu, el ku mas un gaju, pamodi es sta un o dos, pamodi es é di la, el é di la, e kria, konxe tudu kes rapaz la Kasubodi, e filma e fla si, ningen na rua, 8 ora pa 8 ora di noti, ningen na rua, tudu algen dentu di kaza fitxadu, é normal djentis? Nhos risponden, é normal? Nhos risponden, nhos skrebe djentis, é normal na un kumunidadi, 8 ora di noti, ningen ka pode sai na rua, kredu, nen porta, nen pa fika riba di porta, konta mas pa sai. Pamodi so sai bu ta atakadu. So sai bu pode bu pode sai bu ka txiga kaza mas. So bu sai bu pode dadu tiru, pode dadu ku faka, bu pode tomadu bus bens, bu pode violadu, bu pode nen ka sai kuzê ki ta kontise ku bo. I tudu sta normal. I tudu algen sa ta pensa ki Kabu Verdi tudu sta normal. Ka sta normal no. É, é anormal. O anormal dja fika normal. O que é normal dja fika normal. É um sociedade podre. Agora, alguém ta odja-m si, ta fla si, Alex, Alex é, Alex é muito pisado demais na ta papia essas coisas. É ka di pisado que é em termos de bom, não. Pisado quer dizer, cabo-verdiano ka kre sabe de verdade. Nu tene um problema ki é ka governo ki ta resolve-l, nu tene problema ki é ka tribunal. Txeu algen ta fla assim, nu ka ten justisa na Cabo Verde. Ok, nhos obi ben kuzê ki N sa ta fla nhos li, gentis. Nu ka ten justisa na Cabo Verde. Agora nu ten un povu responsável? Nhos ka ta ba festival en vez di nhos luta pa povu? Nhos ka ta ba paródia? Nhos ka ta ba kes kes tudu festa di 15 anu I love Cabo Verde kel-li kel-la, bilheti ta kaba, mininu ta violadu, ningen ka ta ba manifesta, ka ta ba ka ta sai na rua pa manifesta pa jovens ten trabadju, ka ten nada. Anhos nhos kre so sabura. Nton é kel tribunal la ki nhos ten ki ten, é kel juiz la ki nhos ten ki ten, é kes advogadu la ki nhos ten ki ten, é kes ministru la ki nhos ten ki ten, é kel prizidenti la ki nhos ten ki ten. Kabu Verdi ten u ke u ke di nível di Kabu Verdi. Nhos kre vive kabuverdianu, nhos obi li, na kanpanha ka ta fazedu festa, tudu algen ka ta sta ku dinheru na kanpanha, ka ta bibida pa tudu kau, múzika pa tudu kau. Povu Kabu Verdi si 5 anu di miséria, kel otu anu é tudu na festa, na kanpanha. Nton kuzê ki ta kontise? Bu ten autarkia, bu ten legislativu, bu ten prizidensial. Anhos é un bandas di doidus. Nton kuzê ki ta kontise? Nhos ta pasa 4 anu, 5 anu na mizéria. Ka ten pulítiku, ka ten ningen ki ta txiga na nhos. Nton, povu di Kabu Verdi, nhos ten briga ku juiz na tribunal? Juiz ten razon. Juiz di Kabu Verdi sta faze pilon di trabadju. Advogadu sta faze pilon di trabadju. Primeiro ministru Ulisses Correia Silva sta faze pilon di trabadju. Prezidentis di kanbra, pilon di trabadju. Vereadores, diputadus, nhos é grandis pulítiku. Pamodi kel-la ki povu merese. Purki si éra li na Mérka, éra inpusível ten un prizidenti sin. Éra inpusível ten, pamodi sosiedadi di Mérka ka ta pirmiti. Sosiedadi kabuverdianu é kel-la ku ta produzi. Nton, N ta da sinhor, sinhor José Maria Neves, muita forsa i korajen. É povu ki bu tene, é kel-la ki es merese. Nho, nhu sta la pa nhu faze ben pa povu, ma povu di Kabu Verdi, si bu ten un karu, i tanbe Ulisses, Ulisses, Ulisses kontuini, kontinua ku bu trabadju. É kel-la ki povu merese. Juizes di tribunal, Amadeu sta na kadia. Si nhos atxa pa Amadeu ten ki sta na kadia, el ta sta na kadia. Pamodi? É kel-la ki povu merese. Nhos sta faze grandi trabadju, diputadus na parlamentu, grandi trabadju. Purkê? Nhos odja. Abo, kenha ki vota ki poi guvernu? Kenha ki vota ki poi primeiro ministru? Kenha ki vota ki poi tudu kel membrus di guvernu, presidentis di kambra, vereadores? É povu ki skodje. Kenha ki é juiz? É povu ki ta skodje. Pamodi skodje guvernu, skodje kel tudu sistema. É kel-la ki povu planta, gentis. Dimokrasia é povu, ma dimokrasia di Kabu Verdi, ora ku povu tene el povu, é ka so kanpanha ki nhos kre, é ka so festa. Nton nhos ka ten ki reklama. Kabu Verdi sta na un bon kaminhu. Sosiedadi kabuverdiana sa ta produzi kel ki es es planta. Bu sa kodje kel ki bu planta. Bu ka pode ten prizidenti di Mérka na Kabu Verdi, bu ka pode ten guvernu di Mérka na Kabu Verdi, bu ka pode ten guvernu di Fransa na Kabu Verdi, bu ka pode ten guvernu di país dizenvolvidu na Kabu Verdi, purki kel guvernu propi ta panhaba tudu kes pidófilu ta poba es muku, algen ta baba kadia perpétua un montanha di algen, ki é propiamenti sosiedadi. Mo ki kriansa ta pegadu ta dadu ku pou? Pessoa ta ten fidju ku kriansas? Ha? Un skola ku 17, 14. 21 minina grávida na Santo Antão. Ah? Skola téknika. Dja nhos sa kuzê ki 21 kriansa nun skola gravidez? Ah, na sal bati rekórdi di mininus ta ki ta sta grávida na, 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 na liseu. Ah, sem fala ogo na Maio, na Brava ki ka ta papiadu. Mi N konxe, ami di Maio. Ami na Maio N ta lenbra mininu, profesor ten fidju ku se aluna, se aluna ben ser se mudjer. Gentis, kel situason ki sta na Kabu Verdi é kela ki é rialidadi di Kabu Verdi. Agora, si nu kre transformason di Kabu Verdi, é ka tribunal. Amadeu sta na kadia pamodi Amadeu da pa dodu, e ba, Amadeu ba, ba ser Deus. Amadeu ba faze kel ki ka ta fazedu. Amadeu ba poi se vida, distrui tudu se rikeza, tudu ses kuza. E paga kanpanha di UCID, Amadeu faze tudu kuza, e pou di diputadu, Amadeu faze tudu kuza, era prokurador da Repúblika, Amadeu tra bandidu di dentu di, bandidu, nós xa nka papia bandidu, mon ka sabe. Tra un gaju konsideradu asasinu di dentu kadia, Amadeu poi se kabesa dentu kadia, pamodi kadia ki e kre bai. Agora, go Alex tene tempu di ben pensa pa povu di Kabu Verdi, ó pa ben pensa pa tra Amadeu di dentu kadia, nha jenti, nhos perduan. N gosta di Amadeu, amigu di Amadeu, N ten amor pa el, ma sima sta fla kada algen karega se krus. Kabuverdianu, Kabu Verdi, imigrantis, ka bale a pena bu mata kabesa pa Kabu Verdi. Nu faze gosin, nu djuda na kultura, nu ba inventu, nu ajuda di maneras pedagojiku, di un manera sosial. Si bu ba mexe ku pulitikus di Kabu Verdi, odja, algen na Kabu Verdi ka ta difende ka ta ka ta ataka, pamodi es ten medu di ripresária. Agora nos na stranjeru, Alex na Merka, Dona Lígia, nhos odja un situason, nhos odja, Dona Lígia, primeira dama di Kabu Verdi, leba-m tribunal pamodi N fla na live ki ku Péricles prezenti, Péricles ki traze, ki fla y ten dukumentu ki Carlos Fonseca ten dupla nasionalidadi. Fonseca ka leba-m tribunal, ki é prezidenti, ki é omi, se mudjer ba leba-m pa tribunal pa ba pa Alex ba responde la na Kabu Verdi. Kel-la nhos ta odja disfunsionalidadi du sistema y menti Si un primeira dama ta ben foka na Alex, Alex é koitadu men. Alex, Alex é ka milionáriu. Alex ta trabadja na kuzinha, na un, na un, na un, na un, na un, na un, na un universidadi. Alex ta mora na un stúdiu. Stúdiu é un kuartu, kuzinha ao mesmu ténpu. Ami N ka ten mudjer. N ka ten mudjer ta vive djuntu ku mi. Bisa ta odja? Alex sa ta djobe gatinha inda ku vida dipôs di 5 anu, ten faze 5 anu linpu, sen nada. Alex sa ta rizolve se vida pa N da pasu pa frenti, pa N ivolui. Primeira dama go ta ben ataka Alex li na Merka pa ba responde la na Kabu Verdi. Nhos odja mentalidadi di un kabuverdianu, un primeira dama ten. Nton, kuzê ki ta faze? É pa larga Kabu Verdi na mon. N ta pidi Dona Lígia diskulpa, N ta pidi Fonseca diskulpa, N ta pidi Zé Maria Neves diskulpa, N ta pidi Ulisses diskulpa, N ta pidi tudu kes algen pulítiku, kes menbrus di guvernu ki N fala des pamodi mi N sa falaba pa justisa, ma Kabu Verdi ka merese justisa, ma Kabu Verdi ka ten kel justisa ki Merka ta ten i nen e ka ta ten el, pamodi povu di Kabu Verdi ka kre nada. Povu di Kabu Verdi kre festa. Nton, é kela ki nhos kre, gentis. I N ta tirmina vídiu kel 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 kuza ki N fla nhos. Vídiu foi muitu karegadu, mas N ta spera ki nhos ta ntende. Nhos odja li. Kel-li é kel nha novu pájina di Facebook ki N tene. Txeu algen dja faze-m konviti, dja sta dja N sta na gosi N ka se nen kantu ki N txiga, kre txiga 600 di onti pa oji. Di onti pa oji, ma onti di noti. Oji. Nton algen sa ta entra pájina un tras di otu sa ta manda-m konviti. Si abo bu ta gosta di sisti nhas live, si abo bu ta gosta di sta konektadu ku nhas prugramas, pamodi nha prugrama é prugrama idukativu, N ka koba ningen, N ka disrespeita ningen, N fala na jeneralidadi, N poi nha kabesa na kel mesmu situason, pamodi mi N ta nporta ku Kabu Verdi midjor. Nton N ka sa ta ben briga ku pulítiku, ku nada. Ami é un artizon, N ta promove kultura di Kabu Verdi fora di Kabu Verdi, N ta pasa instruson, nton ami N sta li pa ben, pa ben di Kabu Verdi. Bo ki kre. ser nha amigu na Facebook, komu es sa ta manipula Facebook pa Alex fika limitadu, purki N ten ki ser un grandi algen pa N pode limitadu. Si mi si mi é ka era ningen, talves N ka tinha nun valor, nen es ka sa toma atenson na mi, ma tudu tene atenson na mi. Es blokia pájina, es faze kuze ki es kre, ma kuze ki N ta faze? Ami N ta odja prubléma komu un oportunidadi. Ami N ta odja prubléma komu un spriénsia, komu ami ami gosi N ta kore kel trabadju, N sa pensa na soluson di N trabadja na otu lugar, di N aplika. Ami N ka sa ta ben txora nha trabadju, N ka sa ben txora. Ami N ka ten tenpu txora, N só omi grandi, N ten 49 anu pa mi N txora kuzas di di mininu. Ami gosi di N ka kre kuzas di mal ta kontise ku mi, ami N sa pensa na ben, ami N sa pensa na muda u negativu pa puzitivu. Talvez é kes joias ki N ta trabadja, kel kes energias ki es ta da-m ki N ta fla nhos poi nha joia, joia medisinal, spiritual. E ta, ami N ka ta xinti dor, gentis. Nhos sabe kel-li? Pa mi dor ta da-m forsa pa N trabadja más. Nhos sa ta ntende? Ami di kada dor ki N ta xinti, e ta da-m más feeling to work more, to walk more, to talk more, to think more. Ami ô ami difikuldadi N ta odja-l komu un oportunidadi. Ami N ka ta odja difikuldadi komu un komu un komu un prubléma nau. Nhos ta ntende? Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nhos faze konviti pa es pájina li. N krê faze un dizafiu ki na priu, bon, si bu ka konsigi gósi li, si bu ka faze konviti gósi li, na priudu di un simana, dois simana, pájina ta sta xeiu i bu ka ten txénsi di bu fika ta sigi live pa bu ten notifikason di nhas live na nha pájina. Nton es pájina li é un pájina edukasional, é un pájina kultural. Bu ta atxa txeu fotus la sô di kuzas di artizanatus. Nton pur isu ki N ta fla kada un di nhos muita forsa, muitu, muitu mesmu, porque es luta li não devemos lutar contra a carne e o sangue, mas contra o poder, os poder, contra o poder tenebroso do mundo celestial. Devemos usar todo o capacete, o escudo, a couraça e a espada do Espírito, que é a verdade. Es luta li é ka carnal. Bo ku sa ta obi-m ta papia, bu ka sa ta obi carnal. Es luta li é spiritual. Kel live li é un live spiritual. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, gentis, kada un di nhos i live realiza pur kauza di mulheres kabuverdiana, prinsipalmenti na Kabu Verdi, maioria é solteiras. Purkê? Nhos faze un riflekson, nhos tudu ki odja live, nhos pensa na kel-li, purki mudansa ka sta na guvernu, ka sta na kanbra, ka sta na ospital, ka sta na juiz, ka sta na nada. Mudansa sta dentu di kada un di nos, na nos menti. Kel ki nu planta na nos menti é kel ki nu ta produzi. Agora, nha foku di live, pa N tirmina, homens di Kabu Verdi, anhos é asasinu di mudjer kabuverdiana. I mulher kabuverdiana ta mata ses própriu kabesa ku ses própriu vontadi. Nhos intende? Mudjer, homem kabuverdianu é asasinu di mudjer kabuverdiana. É asasinu é ka só mata. É ka só mata fíziku, bu ta mata-l spiritualmenti, bu ta mata-l se brilhu. Mudjer ten brilhu, mudjer kabuverdiana ka sabe valor di mudjer kabuverdiana. Mudjer kabuverdiana se valor sta na kadera, ku sta ben ku sapatu, ku ropa pertadu, ku sta na jináziu, ku korpu tudu torniadu, pamodi tudu mudjer kabuverdiana é bunita. Agora tudu é intilijenti. Anhos é doidas, man. Mudjeres doidas. Mudjer kabuverdiana tudu é bunita. Mudjer más bunita do mundu é kabuverdiana. Agora, bunita doida ta bai. E homem kabuverdianu é un homem taradu, é un homem ki mudjer, koma nhos mudjer nhos ka tene kabesa, nhos ta pensa só na korpu, só na ten kadera gros, só na bisti kuza apertadu, só na sta na festa ku tilifoni, ku keli pa nha mostra pa nhos sabe. Nton omi ta omi ta faze nhos moda nhos kre. E u ki ami N ta pensa na keli é pamodi Omi kabuverdianu é asasinu di mudjer, mudjer é asasinu di ses fidju, pamodi dispos kel mudjer ta ben pari, ta ben pari, el ki é pai i mai di mininu. Ago, ki dia ki un mudjer ta ser mai i pai si el go i ka ta trabadja? Ago, e ta bendi pa baxu otu bes, e ta ba da omi pa baxu pa el pode ten dinheru ku kumida pa el ta kume pa el kuida se fidju. I nen kel ómi ka ta sabe si el e ten fidju ô kel ómi ka ta liga mininu, ka ta da nada na kaza. Mininu ta kria sen amor di pai, sen amor di mai, pamodi mai sta frustradu i traumatizadu, pamodi pai ta dexa mininu na bariga ta bai. Ki ta karega mininu 9 mês é mudjer. Ki ta mamenta, ki ta ba ospital é mudjer. Má mudjer kabuverdiana kre nhos é doidas. Nhos ka tene juiz nau. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, es live li, N faze-l asin pamodi é prisizu toka nhos mudjeris i ómens kabuverdianu na fundu di nhos spiritu. Si inkomoda-u, si es live li, si es live li inkomoda-u, purki N poi nha kabésa li, tudu ómi ten trabadju, Ambrosina, di tudu ómi ten trabadju, kel-la é otu asuntu. Nen ómi nen mudjer. Si ómi ka ten trabadju, el ka pode ten fidju. Si ómi ka ten trabadju, el ka pode ten séksu sen kamizinha. Sen fala nhos na duénsa. Un ómi sen trabadju ta ten séksu sen kamizinha, kabésa di baxu ka ta pensa. Kabésa di baxu ta pensa. I vajina di mulher é un terenu. Óra ku poi simenti, ten ki da frutu. Ómi ka ta pari el sô, mudjer ka ta pari el sô. Nton é dôs kabésa ka bali. Nton kuzê ki N ta fla nhos, priokupason é di es stadus di violénsia, di matansas, di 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 kulpadu é trabadju. Ah, no, Artur, Artur Jorge Almeida. Trabadju é ka kulpa. Kuzê ki é trabadju? Trabadju é ka kulpa. Kulpa sta na menti di ómi. Un ómi sen Deus ô un mulher sen Deus, sen respeitu, sen étika, sen mural, é un louka. Responde minina, Ya, good Artur, ya. E, e a Ambrosina e Artur respondeu, Trabadju é ka soluson. Pamodi nu ta atxa Nhos kre pa N bai fundu? Pa pa N tirmina live ku kuza fundu? Xa pa N tirmina live ku kuza fundu pa N bai, gentis. E ta panha bedju, ma N ka sa entra na pulítika. N ta pa N bai fundu, nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N bai fundu, gentis. Pa N da Ambrosina i Artur es resposta li. Pa N bai fundu. Ha? Pa N bai fundu. Ambrosina, xa-m lê se nómi pa Barbosa da Silva Ambrosina Artur Jorge Almeida. Si, N ta spera ki nhos ta aguenta kuzê ki N sta fla nhos li. Abo, si un prufesor ta ten fidju ku se alunu dentu di skola, prufesor e trata, e, e ta trabadja, ka? I si kel prufesor, el é prufesor i responsável di idukason di kel mininu, prufesor mesmu ki ta rabenta-l i ta engravida-l, abo kel-li é trabadju? É trabadju ki sta la si la na kel-li ki é trabadju própi. Agora bu ta ben, nu ta ben fla di trabadju. Problema é ka trabadju, gente. Pai, pai ta uza se sobrinha, ta uza se vizinha, mininu. Polícia ta namora ku mininu di 14 anu, 15 anu, ki dadu na tilivizon sai di kaza. N ka ta bai más pa ka fika mal, pa N ka ben entra na kuzas fundu, pamodi dja N ta nómi di algen, dja ta fika mal. Ta fika mal. Bu sa ta odja? Un sosiedadi ki un ómi ku mudjer dentu di kaza ta ten fidju fóra é, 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 é normal? É vida spiritual. Artur, é la ki sta prubléma mi. Ten txeu mudjer ki ten trabadju, tudu mudjer ka ta bende pólpa nau. Ó, ó Ambrosina, abo bu sa ta personaliza kuzê ki N fala. Bo bu ka sa, bu ka ntende. Li é ka personaliza. Li é ka personaliza. Dja bai, gentis. Ambrosina, li N ka personaliza. Bu ta atxa mudjer ta trabadja, sekretária ta pagadu, se xefi ta deta kel. Xa mostrau asin pa bu odja. Ok, pior. Ten, N ka me, si me N ta ba fundu, N ka kre bai fundu dimas, ma N ka kre ben entra en konflitu ku algen. Kabu Verdi, Ambrosina, Kabu Verdi, problema é spiritual, spiritualidadi. É ka na Kabu Verdi não, na tudu nos kabuverdianu. Tudu algen ta ponta dedu pa kel otu. Tudu algen é intilijenti, tudu algen é sabxon, tudu algen é, nos, nos é peritu. Nos é peritu. Nos é peritu na poi difeitu. Mas no nu ka ta oia nos kabesa nos difeitu. Pur izenplu, ami N ten prubléma. Dja N faze vídiu i N mensiona nhas prubléma, ka? Mi N ten prubléma. Mas ningen ka ta faze vídiu pa mi mostra se prubléma. Tudu ta mostra pamodi el é dretu. Ami é un di kes algen ki faze vídiu ki mostra nha prubléma, ningen ka ta ataka-m pamodi nha prubléma sta riba di méza. Tudu algen sabe nha prublémas. Agora, kes algen ki ta fla es é santu, é es ki é diabu. Nhos sa ta obi? Kes algen ki ta fla-u, ki ta mostra sô kuza bunitu, sô kuzas kel-li, é el la ki sta disgrasia. Nhos sa ta obi? Agora N ta para pa li i N ta pidi Deus pa bensua es povu li i famílias kabuverdianu i individualmenti na kada un algen, purke kuzê ki ta kontise? Pai é essa, omi é assassinu di mudjer, mudjer é assassinu di ses fidju. Purke ora ku mininu nase sen, nhos odja, pai é assassinu di mudjer, pamodi el ta prisiona kel mudjer, kel mudjer ta perde tudu. Kel mudjer é un skrava di kel omi ki é skravu di seksu. I ora kel mudjer pari, Kel mininu ta ben sufri ku un mai, un mai abandonada, un mai ki ta sufri, un mai frustrada, un mai sen trabadju, un mai sen oportunidadi, na undi ki nen pai ka ta da, go mai ta ba faze papel di pai. Abo na disgrasa bu ta faze papel di pai? Djentis. Oh, it's cool. uh, yeah, it's cool. Ok. Gents, é por isso que desejo nhos tudo. Boa tarde, boa noite. Nhos ka nhos esqueci, ka nhos esqueci, já deixa nhos li pa nhos odja. Nhos quer ser amigo di meu pa nu ta contacta, pa nu ta manda mensagem, pa nu ta compartilha ideias, pa nhos ta sigui lives. Nhos entra naquele canal li. É de graça. Nhos entra naquele página li. Hoje N ten, dja N sta na 600, so na oji, 600 i tal. Xa N odja kantu ki sta li propi. Xa é kantu algen ki N tene na kel pájina li. Kel é so pa nhos odja ki, xa N bai na nha pájina. N tene 500, di onti pa oji, N tene 530 amigu. Gentis, nhos pruveita, nhos manda otu algen ki gosta di sisti nhas live pa entra pa faze-m konviti na kel pájina Alexandre Ever Green Arts. Ok? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, nhos tudu muitu boa tardi, boa noiti, bon dia. Ki Deus ta bensua kada un di nos na fuzu orárius diferenti. Bo ki ta ben odja live, konpartilha. Purki pai, ómi kriolu é asasinu di mudjer i mudjer é asasinu di kel kriansa inosenti. Nton nu tene un prusedimentu, kel mininu ta ben ser un asasinu di nova jerason. Nu tene un sikuensia. Pai ka ta sirvi, ki é omi, mai ka sirbiba, ka ta sirvi, pamodi ta faze papel di mai ku pai, e ka ta pode, pamodi é txeu sufrimentu, alen ki e ta prende txeu, ma é txeu sufrimentu, i kel mininu ta ben nase manku, ku prublémas spiritual, prubléma emosional, prubléma di prezensa familiar, di edukasional, di sor komunitáriu, di tudu. Mininu ta perde kel esensia di mininu, sen pilar na se vida, i kel mininu ta ben da un frutu ki nu tene gosi li, mininus violadu na Kabu Verdi, kes mininu violadu, mininus raptadus, mininus ki dizaparese, tudu, maioria, 99%, 95% di mininu ki ki dizaparese ka ten pai. Nhos sabe kel-li? É mãe solteiras. Nhos sabe? E dispôs, mininus violadus, maioria di mininu, 95% di mininus violadu é sen, es ka ten pai. E minis ki ta na kasu bodi, na Kabu Verdi, kes ki sta 20, 21 anu, 22 anu, 19 anu, 18 anu, es es ka ten pai na kaza. Es es ta vive na mãe solteira. Kel é sosiedadi ki sta gosi li, ka? I dispôs, kes minininhas ki sta ta deta ku omi pa baxu, ta deta pa baxu, pa pode ganha dinheru, pa ten kumida, ou pa ten ropa, ou pa ten sapatu, ou pa ba paga skola, es é minina ki nase, ki é mininas ki ta nase frustrada dentu di un relasionamentu sen prezensa di pai tanbe. Nton, pur isu ki N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi, nhos konpartilha es live li. Thank you, thank you, Deus ku nos. Ta abensua kada un di nos. Thank you.